الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, ɛla barakat Llahi taɛala, am yal ass n lḥedd, ad nkemmel ciṭuḥ n dderus deg usefruri n tsuret Lbaqara, deg wawal n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Snat ssmanat-agi neḥbes di laya tis 47, donc nkemmel tis 49, 47, 48, di suret Lbaqara, newweḍ-d ɣer ufeṣṣel ɣef userred i d-iserreḥ Sidi Ṛebbi, subḥanahu ɛazza wa jalla, i nniɛam i f-id-inɛem ɣef Bani Isṛayil. Nniɛam-agi ihi i f-id-inɛem Sidi Ṛebbi ɣef Bani Isṛayil, ifeṣṣel-aɣ-tent-id fi kitab Llahi taɛala. Nenna-d lbit amezwaru i tarwa-nsen, neɣ i leḥfad-nsen, i warraw-nsen i yellan ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yessebgen-d acu n nniɛam i f-id-inɛem ɣef lejdud-nsen, amek i ttmugren, amek i qublen nniɛam-nni i s-id-inɛem akken fell-asen Bab igenwan. Tura ad nkemmel deg ttfaṣil n nniɛam-agi i d-inɛem akkagi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, newweḍ-d ɣer wawal-is anda d-yenna: وإذ نجيناكم من آل فرعون، وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجيناكم. Acu yebɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, نجيناكم? Di taɛrabt, yella umgarad gar نجيناكم akked أنجيناكم. Wid yettarun taɛrabt neɣ qqaren taɛrabt, ahat yezmer ad d-expliquer neɣ ad d-iɛebber s la langue arabe ɣef, s le texte neɣ s wayen yebɣun yili, s wawal am wagi, s wawal n نجيناكم neɣ أنجيناكم, ar ɣur-s kif kif, lmeqsud-is kif kif. Mais di Lqur'an Lkarim mačči kif kif. Di Lqur'an ulac lmuradifat. Di Lqur'an, mi ara d-naf awal neɣ lkelma di ṣṣura-agi, neɣ di ṣṣura nniḍen, neɣ di laya-agi, di laya nniḍen, yal yiwet s lmeɛna-s, yal yiwet s lqesd-is. Ur llint ara kif kif. Ad d-nessefhem d acu i d la différence, yeɛni, i yellan tura di tenqiḍt-agi. Tamezwarut, nenna-d نجيناكم, layat juste deffir-s, yenna-d أنجيناكم. S l'alif. نجيناكم من آل فرعون وإذ نجيناكم, nenna-d ihi, nnajat-agi-nni yettili mi ara yili ubaxix. Bnadem ad t-id-tafeḍ deg ubaxix. Ad t-id-tessufɣeḍ deg ubaxix. Di taɛrabt qqaren-as nnajat. أنجيناكم d lɛeks. Tura ad naweḍ ɣur-s di laya tis snat. نجيناكم, yekkes-iken-id من عذاب آل فرعون. Yella lɛadab, tella lmeḥna. D acu-t lɛadab-agi yellan آل فرعون, yemmeslay fell-as Sidi Ṛebbi, yenna-d: يسومونكم سوء العذاب. يسومونكم, yeɛni يذيقونكم. D acu d يذيقونكم? Neqqar-as s teqbaylit yeɛreḍ neɣ yegguti. Dewq. Walakin, yezmer ad d-yini umdan, ihi, ayɣer ur d-iqqar ara يذيقونكم? Ɛalaykum salam. D acu i d la différence gar يذيقونكم akk يسومونكم? يذيقونكم di taɛrabt tzemreḍ ad t-tesxedmeḍ di lxir, tzemreḍ ad t-tesxedmeḍ di ccer. Lameɛna يسومونكم, juste di ccer. Mi ara d-iniɣ teggutiḍ, tɛerḍeḍ s teqbaylit, yezmer ad tt-id-tɛerḍeḍ lḥaǧa taẓidant, yezmer ad tt-id-tɛerḍeḍ lḥaǧa tamerɣant. Mi ara d-iniɣ يسومونكم, d timerɣanin akk, ulac akk deg-s tiẓeḍt. C'est pour ça i yessexdem Sidi Ṛebbi awal-agi bidiqqa. Ɣef wayagi i d-neqqar belli di Lqur'an ulac kif kif lmu-agi akked wayeḍ nniḍen, neɣ lkelma-agi akked tayeḍ nniḍen. Wa ɛalaykum salam. C'est pour ça i yessexdem Sidi Ṛebbi bidiqqa lmu-agi يسومونكم. Nenna-d lɛadab ideg yellan. نجيناكم, tuɣ-iten zdaxel lɛadab, zdaxel la torture, zdaxel ubaxix, yessufeɣ-iten-id Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu deg ubaxix. U yerna yettas-d mutaqaṭṭiɛ, idum. Ayɣer i yessexdem daɣen lmu-agi يسومونكم? Yettma tettɛici deg la torture ṣṣbeḥ meddi, chaque jour. Mačči kif kif mi ara k-id-ṭṭfeɣ, ad k-ɛedbeɣ si ṣṣbeḥ ar tameddit, après k-serrḥeɣ. Neɣ ad k-ḥekmeɣ ɛamayen n lḥebs neɣ 10 snin n lḥebs, tesɛa la durée. Mi ara d-iniɣ يسومونكم à vie, deg leɛdab i yella, ulac akk asirem ad d-iffeɣ di leɛdab-nni. Mbeɛd inuja ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d Musa ɛalayhi ssalam akked gma-s Harun ɛalayhi ssalam, yessufeɣ-iten-id deg leɛdab-nni deg llan akkenni. Yenna-d آل فرعون, ayɣer i yessexdem Sidi Ṛebbi آل فرعون, ur d-yenni wara أهل فرعون? Win ilimitin akka ciṭṭaḥ di la langue arabe ad ifhem am akken kif kif الأهل akked الآل. Di la langue arabe, exactement, mi ara d-tiniḍ أهل neɣ آل, ittemyakal zik. Tzemreḍ ad tesɣreḍ awal-nni n أهل, ad terreḍ آل. Mais acu i d-iqsed Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella في هذه الآية? Yenna-d lqewm n Ferɛun akk d wid iḍefren ddin-is neɣ abrid-is. فلذلك isem-isen آل فرعون. La société complète tettwanseb ar bnadem yellan yesɛa yiwen n statut, maca menwala yesɛa-t i lweqt-nni, i yellan d agellid ɣef tmurt n Maṣer. Am wakken ara d-nini di tudrin n Leqbayel, tella yiwet n taddart di Buzgan, qqaren-as At Sidi Ɛmer Ulḥaǧ. At Sidi Ɛmer Ulḥaǧ, di taddart di Buzgan. Taddart-nni complet نسبت ɣer lwali yellan di taddart-nni, neɣ ɣer umɣar-nsen amezwaru, neɣ ɣer bnadem yellan c'est un quelqu'un di lweqt-is, semman-as At Sidi Flan, Sidi Ɛmer Ulḥaǧ. Kif kif akk les sociétés, seg wasmi tebda yemma-s n ddunit, ttnessiben la société s timmad-is ar wemdan yellan yesɛan leqder, سواء di lweqt n lǧahiliya, d aḥeqqar, d dictateur, et cetera, سواء d bnadem lɛali, yetteẓẓu tagmat deg la société, yetteẓẓu lemqadra, yetteẓẓu lemḥibba, yettranǧi timsal, yettsellik lumuṛ, et cetera, et cetera. Bon, yenna-d ihi, آل فرعون, lqewm-ines, semman i yiman-nsen At Maṣer i lweqt-nni. Banu Isṛayil semman i yiman-nsen At Ferɛun. At Ferɛun ar ɣur-sen, c'est un honneur, d tacbaḥt. Semman i yiman-nsen tarwa n flan, tarwa n Ferɛun. لذلك ad iqqar Sidi Ṛebbi: وإذ نجيناكم, nessefhem-itt-id belli tesɛa la différence akked أنجيناكم, من آل فرعون, قوم فرعون, akked wid iḍefren ddin-ines, يسومونكم سوء العذاب, sseɛraḍen-ken, ad teɛraḍem lɛadab ṣṣbeḥ meddi. D acu-t lɛadab-agi-nni? يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Zellun ddkar-nwen, ttaǧǧan tiḥdayin-nwen d timuddurin. Ayɣer i zellun ddkar? Issufeɣ-d yiwet la loi Ferɛun i lweqt-is, ad d-ilal ddkar ad t-ineɣ, ur t-tettaǧǧa ara ad iɛic. Istinadan ayɣer? Amek armi yerfed la décision yecban tagi? Yerna mi ara d-yini awal, qquren waman, ulac wara t-inaqcen. Ferɛun ulac wara t-inaqcen. Amer ṭebbeq. U lqum-nni-ines ḍefren abrid-nni, yefka-d lamer, ttnadin axxam axxam, taddart taddart di tmurt n Maṣer, anda d-yejjaq uqcic ad t-nɣen. Ma ihwa-yas Ṛebbi, ilul-d ass-nni. Ad t-nkemmel fi الأذان إن شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ihi nenna-d ayɣer i d-issufeɣ aytmaten Ferɛun lqanun am wagi, yedisidi ad ineɣ akk ddkar i d-ittlalen di lweqt. Yurga yiwet targit, ad qqaren imusnawen neɣ imnuda, ttnadin deg umezruy neɣ deg l'histoire. Yurga yiwet n targit belli teffeɣ-d yiwet n tmest si Beyt Lmaqdis, di tmurt n Palestine. Yeffeɣ-d tmest syenna, truḥ-d ssin ssin tmest-nni almi d tamurt n Maṣer, tesserɣ-as akk lmelk-ines, tesserɣ-as ixxamen-is, tesserɣ-as tikeryas-ines, ma kan tikeryas-ines lweqt-agi, yeɛni s iɛawdiwen akk ccaṛiḍin lweqt-nni, garaǧen-is, ddhubat-is, tesserɣ-as akk, akk, akk ayen yekseb, kullec tečča. Targit d tirga. Yerka i lkahana-nni yettfessiren tirga di lweqt-is, yenna-as ihi i d-ssefrurin d acu-tt targit-agi. Nnan-as d yiwen uqcic ara d-ilalen minn Bani Isṛayil, d wagi ara yessegrirben akk lmulk-agi-inek, ad t-yessenger seg iẓuran. I s-d-cerḥen targit-agi, lkahana i yellan di lweqt-nni. Dɣa imir, yerfed la décision, anda yella ddkar ad t-ineɣ, bac ur d-yettlal ara, bac ur d-yettlal ara weqcic-agi ara s-yessegrirben tagelda-agi-ines. Ɣef wayagi, سنن الله في خلقه, yal taɣawsa yebnan ɣef lekdeb, yebnan ɣef lexdeɛ, yebnan ɣef tkerkas, tesɛa yiwwas-is. Xdem akken i k-yehwa, calculi akken i k-yehwa, asmi ara yedisidi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, netta yeṭṭef lmizan n lḥeqq, ad truḥeḍ fikki n zzit. Tagi d سنن الله في خلقه. U ttarix isebgan-d annect-agi s tehri. Qqaren-as les historiens, التاريخ يعيد نفسه. Ttarix yettɛawad-d iman-is. Exactement. Ula d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yefka-yaɣ-d lameṛ, yenna-k muqlet wid yellan akka am kunwi di lweqt-nsen. كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. Ugaren-ken adrim, ugaren-ken timusniwin, ugaren-ken dderya, ugaren-ken sɛaya, lameɛna muqel amek i lxatima-nsen. Tagi, yeɛni, d dders i nezmer ad d-nesfaydet fi hadihi l-aya. Ayen akk yettwabnan ɣef lbaṭel, d ulabudd ad igrireb, mahma tḍul ddunit. Ala lḥeqq ara idumen, ala lḥeqq ara d-yufraren fi axir zzaman, lḥeqq ara d-yufraren. Ihi, yettkemmil-d Sidi Ṛebbi awal-is, yenna-d: يذبحون أبناءكم, à cause bac ur d-yettlal ara uqcic-agi-nni i s-d-ssefrarin akkagi n lkahana, belli ad s-yessegrireb tagelda-ines lmezɛuma, yebnan ɣef lbaṭel. Walakin asmi i yedisidi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i wakken ad s-tt-yessegrireb, ihi ur tt-yessegrareb ara. Ihi ur d-ilul ara uqcic-nni i s-d-nnan akken lkahana-nni belli ad d-yaweḍ wass ad k-iwet ɣef iẓuran. Ilul-d akken qqaren lemtul n Leqbayel n zik, azrem uqelmun. Am akken, yeɛni, am akken d lemtel-nni, azrem uqelmun. Sidna Musa ɛalayhi ssalam yetturebba-d deg uxxam-is, ihi yenna-yas, tant que terfdeḍ la décision yecban tagi, ihi wagi ara k-yessegrirben akka ad d-yilal deg uxxam-ik. Ad d-yetturebba deg uxxam-ik, ddaw leɛnaya-k, asmi ara yaweḍ d argaz, ad k-yerẓ ɣef 14. Yerfed Ṛebbi ɛezza wa jalla lqarar, yettuṭebbeq ihi. Ferɛun-agi-nni ilul-d, yewḥa-d Sidi Ṛebbi waḥy ilham, mačči d lwaḥy n lanbiya, deg lfuad, deg leɛmaq n yemma-s n Sidna Musa ɛalayhi ssalam, arḍiɛihi, ssuṭṭeḍ-it alamma yeṛwa, tesserseḍ-t deg umḍiq flan. Ur ttagad, d Sidi Ṛebbi ara ikemmlen la suite. Ttagad ara. Dɣa texdem akken. Ufan-t-id iserdasen-agi n Ferɛun, lqawm-agi n Alu Firɛun, inesben iman-nsen, ihi décidin ad t-nɣen. Terna yeffeɣ-d lqanun ɣef tmurt anda d-ilul ugrud ad t-nɣen. Tuzzel-d tmeṭṭut n Ferɛun, tenna-yas: "I leɛnaya-k, ur t-neqqet ara." Nettat ur tesɛi ara dderya, Tqenneɛ argaz-is Ferɛun, ad t-id-naɣ Ṛebbi, ad t-nesɛu d mmi-tneɣ. Ṛebbi ɛezza wa jella yewwi-t s axxam-is, yettuṛebba-d deg uxxam-is. La teqsiṭ meqqret, asmi ad nehder ɣur-s cwiṭ lqaṣaṣ, ad tt-id-nkemmel di temsalt-agi, amek i d-yettuṛebba, amek i d-yekker Sidna Musa deg uxxam-agi n Ferɛun. Ihi yettuṛebba-d armi d asmi yewweḍ d argaz. فلما بلغ أشده, iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi d nnbi. Direct ar Ferɛun, ucay lellah. Llant snat lḥikmat dagi. Lanbiya akk ttuceggɛen-d i laqwam-nsen. Ruḥ ar taddart flan, ruḥ ar udrum flan, wagi yenna-yas ruḥ ar flan. Tabrat n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ferɛun-agi, aytmaten, yella d criminel, yerra iman-is d aṛebbit, yerra iman-is d lilah, yesteɛbid lɣaci, ineqq lɣaci, mačči akk d ayen ara d-nebder. Asmi d-yewweḍ ar taggara, Ṛebbi ɛezza wa jella iceggeɛ-as-d sin lanbiya, Musa u Harun, yerna-yas-id تسع آيات بينات. Ma nebɣa ad nefhem ddin-nneɣ, ad t-nṭebbeq di tudert-nneɣ, ad tɛeddi. مهما بلغ, alors, lemmer yili yiwen d ameḍɛafu, wagi yeqwa, yesɛa, yezmer. Rna yenna-yas Ṛebbi sebḥanu, kečč ceggɛeɣ nnbi direct ar ɣur-k. Musa ikukra weḥd-s, yedɛa ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, iceggeɛ-d yid-s gma-s Harun ɛalayhi ssalam. Ihi ruḥen Musa u Harun-agi, yenna-yasen: اذهبا بآياتي إلى فرعون. Ruḥet s tesɛa layat, s tesɛa lbarahin, ruḥet ar umdan-agi, ahat ad yerr aḍar. Ahat. Mačči direct ar ǧahennama. Ad s-nernu la chance taneggarut, ahat ad. D les années, d leqrun i yewwet, netta yesteɛbid Banu Isṛayil, à la dernière minute, mačči yerfed direct. Rnu-yas تسع آيات بينات. Yerna-yas yettma anda qquren waman. Yeggumma. Mbeɛd taggara-ines tettwes. Ṛebbi ɛezza wa jella: وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ihi, laya deffir-s: وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم. Sya ar ddurt d-iteddun ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu ad nkemmel d acu d la différence ɣef أنجيناكم-agi. أنجيناكم tettili deg le danger. Yella le danger, ma akka ara d-tiniḍ agrud, agrud amecṭuḥ deg uxxam, itteddu ad iger, itteddu ar la prise-nni ad iger deg-s afus-is ad t-id-tewwet trisiti. Truḥeḍ tekkseḍ-t-id, mazal ur yewwiḍ ara ar tmest, ar le danger. Mi uqbel ad yaweḍ ar le danger-nni, neɣ ad t-id-yaweḍ le danger-nni, tekkseḍ-t-id. D wagi d la différence gar نجيناكم وأنجيناكم. نجيناكم tekkseḍ-t-id zdaxel tmest, أنجيناكم itteddu ɣer tmest, neɣ ad tleḥḥu-d ar ɣur-s tmest-nni, keččini tekkseḍ-t-id. Uqbel ad t-id-yaweḍ lada. Tagi ad s-yanzer, ncallah, ma yeḥya Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, laya tis 49, neɣ tis 50, min surat al-Baqara. Axi Ṛebbi d ubrid-is, axi ǧa Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, axi ǧa Ṛebbi من الذين سبقت لهم منا الحسنى, axi qwi Ṛebbi di liman-nneɣ, axi rzeq ncallah abrid n ṭṭaɛa, abrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. آمين، والحمد لله رب العالمين.